Nabonun nilhah pha. Tunia hi Meitei pao jong kile doh behseh ding jong hipon na. Ka video sem louna jong hi asot ten. Ajeh chu tulai hi kaboi in. Ahi dan dan in film shooting ho lah vel a hin kalhai le uvin ahile. Phat jui a kasem doh thei lou hin ajeh chu tulai hi kiboi jeh in, tua hi gamla kasem jeh chu ipi jeh ham tile. In lhun phat a video semna man phat a kinei pon hi advance jua. Gamla kasem jing hin jeh chun subscriber ho le viewer ho chunga ngaidam kahin thum masa e. Tua hi amaho hin Ramai Tenggol ho hoitah, amaho Koubru hi kal ding ati hin alai in na. Chang hi, eimi ho hi, itobanga ikisah uva, itobanga ilamto diu ham, ahilouleh itobanga ibol diu ham, chu hi lamkai lang hon jong ngaito diu tiuvin ajeh chu Meitei ho phat sea hi eiho sinmo jeh a hi kalgo vang hiuvin tin. Eihon hiche hi idoudal lou le, ijo tengle igam sunga hung lut tengle Meitei ten, ijo tengle eiho hi, Kukite toh keiho hi, imacha boina um tapoi, keiho kanop nop dan ka Pathen kahou thei uvin, kanop le Koubru kakal thei uvin ti pa hi eiho kipalna ding ahung hi kha ding hiche hi. Hoitah a ikingaito ngai in na. Hiche hi hoitah a isuhtup vah lou uva le ijo tengle eiho chung, ahilouleh eiho iminset thei, ahilouleh eiho ipaolel theina khat um in hichun Rambai Tenggol ho hi, amaho hin, a date vang hi lai a hung katah tho uvin screen a hi ve leu chun hetsoh kei ding hiuvin na. Amaho hi kal dinga ha gona kigo ajeh chu kitil meh u hitan. Amaho kal teitei dinga thil agot hiuvin. Hiche kal, akal louna dinga eihon jong itobanga pan ilah uva, itobanga eihon jong thil ngaito diu ham, ti hi hoitah in kigel khom u tiuvin. Ajeh chu, chulai hung kalsah ngei ngei le, ichan ham khat Meitei te hi pansahna thei ahin nei thei u hiuvin na. Hiche dinga hi, itobanga itin diu ham, itobanga ibol diu ham, ahilouleh ahung ti, chu vang chu nupi hon hung ngai. Pasal vang chu kipang thei lou ding, nupi hon vang chun jep thei jongle jep u tiuvin, veilih thei jongle veilih u tin ajeh chu. Eihon amaho Koubru iga kal hi eiho, ichateu, ahilou inaoteu, min alu atan loi, ahilouleh arep loi, ahilouleh naked parade abol khum nalai hen. Chong hi geldoh u tin. Chu hi geldoh theilou kiti chu mihing mong ahipon na. Tua hi, eiho hi, ipankhom theilou hi, ipi jeh a ipankhom theilou ham ti hong hi. Aneo pen in jong het hitan hichun hiche hong hi. Hoitah in, ilungsung in hoitah in gel u tiuvin. Ipankhom lou laise uva hi, eiho hi, imacha hilou diu hiuvin. Hijeh chun pangkhom u tiuvin, ima jouse ibolnau vang pangkhom u tiuvin, ima jouse ibolkhom kithokhom u tin, ikitho dildil lou le. I movement pen u hi hung kiso ding hi jo tengle. Hijeh chun, hiche hi um tei louna dingin hoitah in panla ute ti chu, avel a kasei nom in tin, kasei ma bangin. Hiche hi amaho hi, ipi ham, Arambai Tenggol ho ahin escort mai thei u ahilouleh, Meira Paibi ho hi toh hung hi diu hi, Meira Paibi ho hung kalgo diu hiuvin na. Amaho hi, hoitah hi plan ho hoitah nei diu hi katahsan in, plan neilou a chu hung kal lou diu hin, plan hoitah nei diu hin, hiche hi, eihon ahithei chan in, doudal u tiuvin, hatah in panla u tiuvin, ti chu, achaina a kasei nom hin tin, kasei lhinglel ahilou, kasei val um le kingaidam u tin, tunia, ka video kaga bol thei, kaga sei thei chu jan chin tan tin o. Phat dang kit dan video in kimuto khom tau ding hijongle, tunia dingin, nabonun, lamsei tau e.